pañcaviggaṇaṃ Isipatana-nāmake Migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ Pahāpatti-nāmakena mahābrahmena yācito catuddesaṃ pakāsento Lokanātho adesayi. Nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattidāyakaṃ sabbalokahittatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Isipatana-nāmake paccekabuddhaတို့၏ ရှေးရှေးအခါကာလတုန်းက ကြွရောက်ရာဖြစ်ခဲ့သောကြောင့် Isipatana-nāmake ကြွရောက်တော်မူပြီးသော ပစ္စေကဗုဒ္ဓတို့၏ သမၢပ ဝင်စားတော်မူပြီးနောက် ညနေကျမ်းအချိန်ဝယ် ဟိမဝန္တာတောသို့ ကြွရောက်ရာ၏ အဖြစ်ကြောင့် ဣသိပတန အမည်ရသော မိဂဒါယေ ထိုတော၌ရှိနေကြတဲ့ သားကောင်အမျိုးမျိုးတို့အား မပစ်မခတ်ရဟု ဘေးမဲ့ပေးရာ၏ အဖြစ်ကြောင့် မိဂဒါရုံ အမည်ရှိသော ဣသိပတန နာမကေ ဣသိပတန အမည်ရှိသော မိဂဒါယေ မိဂဒါရုံတော၌ လောကနာထော သတ္တလောက၏ ကိုးကွယ်ရာအဖြစ် ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် ပဉ္စဝဂ္ဂိနံ ထိုစဉ်အခါတုန်းက ငါးပါးအစုရှိကြကုန်သော ဘိက္ခုနံ ရဟန်းအဖြစ်သို့ မရောက်ကြသေးတဲ့ ရသေ့အရှင်မြတ်တို့အား နိဗ္ဗာနပါပကံ နိဗ္ဗာန်သို့ ရောက်စေနိုင်သော နိဗ္ဗာနပါပကံ ဓမ္မစကြာတရားတော်တွင် သစ္စာလေးပါးပါဝင်သည့်အတွက်ကြောင့် လေးလေးနက်နက်ကြားနာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကို နိဗ္ဗာန်သို့ရောက်စေနိုင်သော ယံဓမ္မဝရံ အကျင့်မွန်မြတ်လှစွာသောတရားဥကို စတုတ္တေသံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပကာသင်တော် ထင်ရှားဟောပြတော်မူလိုသည်ဖြစ်၍၊ သဟမ်ပတိနာမကေန သဟမ်ပတိအမည်ရှိသော မဟာဗြဟ္မေန ဗြဟ္မာမင်းကြီးသည် ယာစိတော တောင်းပန်အပ်သည်ဖြစ်၍၊ စတုတ္တေသံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပကာသင်တော် ထင်ရှားပြတော်မူလျက် အဒေသယိ ဟောပြတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဤဓမ္မစကြာအမွှန်းတင်ရဲ့ဂါထာတော့ အလိုထောက်ရင်တော့ ဓမ္မစကြာတရားဟောခါနီးမှာ သဟမ်ပတိဗြဟ္မာမင်းကြီးက လာပြီးတော့ တောင်းပန်တယ်လို့ ထင်စရာရှိတယ်။ အမှန်ကတော့ ဓမ္မစကြာတရားဟောခါနီးမှာ သဟမ်ပတိဗြဟ္မာမင်းက တောင်းပန်သည်မဟုတ်ဘူး။ သဟမ်ပတိဗြဟ္မာမင်း တောင်းပန်တဲ့အချိန်ကတော့ ခုနစ်သတ္တဟလွန်ပြီးတဲ့နောက် အဂ္ဂပါလညောင်ပင်အောက်မှာ သီတင်းသုံးတော်မူတဲ့အချိန်၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်က တရားမဟောတော့ဘူးလို့ အကြံတော်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ သဟမ်ပတိဗြဟ္မာမင်းကြီးက လာပြီးတော့ တောင်းပန်တာဖြစ်တယ်။ အဲဒီတုန်းက တောင်းပန်မှုက ဓမ္မစကြာတရားနဲ့လည်းဆိုင်တယ်။ နောက်နောက်မှာ ပိဋကသုံးပုံအလုံးစုံနဲ့လည်းဆိုင်တယ်။ ဒါကြောင့် အရှင်ဆရာတော်ဥပုပ်က သဟမ်ပတိဗြဟ္မာမင်း တောင်းပန်တဲ့အကြောင်းလည်းပဲ မူရင်းကပေါ်လာအောင်လို့ ထည့်ထားဟန်တူတယ်။ ယခုမှတောင်းပန်တာတော့ မဟုတ်ဘူးနော်။ သဟမ်ပတိနာမကေန သဟမ်ပတိအမည်ရှိသော မဟာဗြဟ္မေန ဗြဟ္မာမင်းသည် ယာစိတော တောင်းပန်အပ်သည်ဖြစ်၍၊ စတုတ္တေသံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပကာသင်တော် ထင်ရှားပြတော်မူလိုသော မြတ်စွာဘုရားသည် ယံဓမ္မဝရံ အကျင့်ဓမ္မစကြာမည်သောတရားတော်ကို အဒေသယိ တရားဥအဖြစ်ဖြင့် ဟောပြတော်မူခဲ့လေပြီ။ သဗ္ဗဒေဝေဟိ အကြွင်းမဲ့ဥဿုံအလုံးစုံသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် နန္ဒိတံ နှစ်သက်ဝမ်းမြောက်အပ်သော သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာဆိုတဲ့ အလုံးစုံသောသမ္ပတ္တိကို ပြည့်စေနိုင်သော တံဓမ္မစက္ကံ ထိုဓမ္မစကြာအမည်တော်ရှိသော တရားတော်မြတ်ကို သဗ္ဗလောကဟိတထာယ အလုံးစုံကြားနာတဲ့ သတ္တဝါအပေါင်း၏ စီးပွားအလို့ငှာ ဟေ အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ရွတ်ပြကုန်တော့ဟံ။ ဒါ ဓမ္မစကြာတရားတော်ရဲ့ အမွှန်းတင်သာဖြစ်တယ်။ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဟောတော်မူတဲ့ ဓမ္မစကြာထဲမှာ မပါဝင်သေးဘူး။ ယခုနောက်နားမှာဆိုမဲ့ အနည်းငယ်သောစကားလည်းပဲ ဘုရားစကားတော့ မဟုတ်သေးဘူးနော်။ သံဃာနာတင်တဲ့အခါ အရှင်အာနန္ဒာက အရှင်မဟာကဿပကို လျှောက်တဲ့စကားသာ ဖြစ်သေးတယ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. အဲ့ဒီထိအောင် မြတ်စွာဘုရားရဲ့ တရားစကားတော့ မဟုတ်သေးဘူး။ အရှင်အာနန္ဒာက အရှင်မဟာကဿပကို လျှောက်တဲ့စကား၊ လျှောက်တဲ့စကားကတော့ တပည့်တော်များ မြတ်စွာဘုရားအထံက ဓမ္မစကြာတရားတော်ကို ယခုလျှောက်မဲ့အတိုင်း နာယူလိုက်ရပါတယ်ဘုရား။ အခါတစ်ပါးတုန်းက၊ အခါတစ်ပါးဆိုပေမဲ့ မြတ်စွာဘုရား တရားဥဟောမဲ့အချိန်တုန်းက မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဗာရာဏသီပြည် မိဂဒါဝုန်တောမှာ သီတင်းသုံးတော်မူပါတယ်။ အဲ့ဒီဗာရာဏသီပြည် ဣသိပတနမိဂဒါဝုန်တောမှာ သီတင်းသုံးတော်မူတဲ့အချိန် မြတ်စွာဘုရားက ပဉ္စဝဂ္ဂီငါးဦးတို့ကို ဘိက္ခုလို့၊ အိုဘိက္ခုတို့လို့ မြတ်စွာဘုရားက ခေါ်တော်မူပါတယ်လို့ အရှင်မဟာကဿပကို လျှောက်နေတာ။ အဲ့ဒီခေါ်ပြီးတဲ့နောက် မြတ်စွာဘုရားက ထိုပဉ္စဝဂ္ဂီငါးဦးဆိုတဲ့ ရသေ့များကို ဓမ္မစကြာတရား စပြီးတော့ ဟောတော်မူပါတယ်။ ယခုရွတ်မဲ့တရားတော်သာ ဘုရားရှင်ရွှေနှုတ်တော်အတွက် အစဖြစ်တယ်။ ဒီဓမ္မစကြာတရားတော်ကို စတဲ့အချိန်မှာနော်၊ ပြန်ပြီးတော့ သတိထားရမယ်။ မိဂဒါဝုန်တောမှာ အချိန်အားဖြင့် နေဝင်ခါနီး၊ နေဝင်တော့မဲ့ဆဲဆဲ၊ လကလည်း ထွက်ခါပြီ၊ ထွက်လာပြီ။ လပြည့်နေ့ဆိုတော့ လကလည်း စောစောကြီး ထွက်လာတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် စပြီးတော့ ဒီဓမ္မစကြာတရားကို ဟောတော်မူခဲ့တယ်။ Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Yadidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Saṅgho paṇītaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyatissa bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosī, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi, athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ Appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āsabhaṇṭo Koṇḍaññassa aññāsi Koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āsabhā aññāsi Koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāladhammo tiṇṇavicikiccho vigatakaṭhaṅkaṭho vessārisappaṭṭho aparapaccayo satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike sabbeccaṃ labheyyaṃ upasampadānti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammā dukkhassa antakiriyāyāti. Sā vā tassa āsabhaṇṭho upasampadā ahosīti. Sādhu.